s'effectuer. Normalement, le tour de chauffe, depuis la voie des stands, reprendre leur position sur la grille, mais avoir un double long lap. Ils reprennent la position, mais double long lap. Ils ont gagné, hein. C'est rien. Bah oui, c'est eux qui ont gagné, là. Jojo, il est resté en plus. Il reste là, ils font pas. La pièce, elle est lancée le long lap, quoi. À l'extinction des feux rouges, on va partir pour ce Grand Prix complètement faux. Le Grand Prix de France 2025 avec Fabio Quartararo en première position. Il est dans le stick, il est bien parti. Je laisse derrière Marc Marquez. Est-ce qu'il va commettre la même erreur qu'hier? Marc, et élargir. Cette fois, est-ce qu'il va bien freiner? Non, il se ravise et c'est peut-être le plus prudent. Fabio est deuxième, il va bien. Il y a une chute derrière. Il y a une petite chute. Fabio prend un choix de tête droit. Les pilotes qui, eux, avaient décidé de ne pas rentrer, qui sont partis changer de moto, c'est donc le bon calcul de faire violon. Oui, Brazil qui va attaquer Fabio Quartararo, qui est bien parti, et il va répliquer. Et Fabio qui reprend le droit de la bête, regardez, il est menaçant. Les Marquez, imagine-toi, il va. Fabio Quartararo en bagarre pour la tête du Grand Prix de France. Oui. On change de moto. Marc Marquez repart. Alex Marquez repart derrière.